Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ဗုဒ္ဓ ဘုရား သခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို သရဏံ ကိုးကွယ်ရာ ဂစ္ဆာမိ မှီဝဲ ဆည်းကပ်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ ဓမ္မံ မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူခဲ့သော တရားတော်မြတ်တို့ကို သရဏံ ကိုးကွယ်ရာ ဂစ္ဆာမိ ဆည်းကပ်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ သံဃံ ရဟန်းများအပေါင်း သံဃာတော်တို့ကို သရဏံ ကိုးကွယ်ရာ ဂစ္ဆာမိ ဆည်းကပ်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ ဒုတိယံ နှစ်ကြိမ်မြောက်လည်း ဗုဒ္ဓံ မြတ်စွာဘုရားသခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို ဓမ္မံ တရားတော်မြတ်တို့ကို သံဃံ ရဟန်းသံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ကို ကိုးကွယ်ရာ ဂစ္ဆာမိ မှီဝဲ ဆည်းကပ်ပါ၏။ တတိယံပိ သုံးကြိမ်မြောက်လည်း ဗုဒ္ဓံ မြတ်စွာဘုရားသခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို ဓမ္မံ တရားတော်မြတ်တို့ကို သံဃံ ရဟန်းသံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ကို သရဏံ ကိုးကွယ်ရာ ဂစ္ဆာမိ မှီဝဲ ဆည်းကပ်ပါ၏။ Yidamānaṃ dānaṃ sīlaṃ tisaraṇasaraṇaṃ idha lokaṃ devā bhummābhummā sadevā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ iti harantu devā varakanakamaye merurāje vassano sano sano sahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano yaṃ mahīkaraṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbetthānumoditvā samaggā sāsane rataṃ pamādarahitaṃ hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāretha attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-vicchika-maṇisappadīpi iñjayarija-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānapparādo vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ်တော်မြတ်ကြီး Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cetiyesu sadevakā sotthānaṃ adhigaccanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhundhārattiyā bhikkhaṇavanā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ṭhātu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Buddheva manussā ca maṅgalaṃ āneyya cintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulāca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṇḍamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khāṇicca tvaṃ satataṃ samaṇānañca dassanaṃ kālena namatthakiṃsa etammaṅgalamuttamaṃ. Tapossa brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyāñca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပရိတ် တရားတော်မြတ်ကြီး၊ ပဏိဓာနတော ပတ္တာယ တသာဂတဿ တသာပါရမီယော တသာဥပပါရမီယော တသာပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမတ္ထိန္ဒပါရမီယော ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆာကေ လောကဒါစရိယံ ဉာဏဒါစရိယံ ဗုဒ္ဓဒါစရိယံတိ ဒိဋ္ဌောစရိယာယော မဇ္ဈိမဘဝေ ဂဗ္ဗဥက္ကဋ္ဌိ ဇာနေမိ ဒဂမနံ ပဓာနစရိယံ ဗောဓိပလ္လင်္ကေ မာရဝိဇ္ဇရံ သဗ္ဗညုတဉာဏပရိဝေဒံ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနံ နဝလောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေ ပိ မေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဝဇ္ဇေတဝါ ဝေသာလိယာ တိသု ပဃရတေသု တိယမရတိ မရိတံ ကရောန္တော ရသမ္မာ အာနန္ဒထေယော ဝိယ ကာယုည စိတ္တ ဥပ္ပန္န မတဝါ ကောဋိသဿ သဟသေသု စက္ကဝါလေသု ဒေဝတာ ယသာနံ ပฏิဃဏန္တိ ယေစ ဝေသာလိယာ ပုရေ ရောဂမနုဿ ဒုဗ္ဘိက္ခသမ္မုဒ္ဒံ တိဝိဒံ ပရဂိဗ္ဗ မန္တရာ ဓမ္မေတိ ပရိတ္တံ တံ မနမဟေ။ ယာနီဓာ ဟူတာနိ သမဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ ဒါနိကေ သဗ္ဗေ ဝါ ဘူတာ သုမနာ ဘဝန္တု ဒေါ်ဘိ သက္ကေသ သုဏန္တု ဘာသိတံ။ တသမာ ဟိ ဘူတာနိ သမိဋ္ဌ သဗ္ဗေ မေတ္တံ ကရောထ မနုဿိယ ပဇာယ ဒိဝံ စ ရတ္တော စ ဟရန္တိ ယေ ဗလိံ တသမာ ဟိ နေ ရက္ခဏံ ပမတ္ထ။ ယံ ကိဉ္စိ ဝိဒံ ဟိတံ ဝါ ဟုရံ ဝါ သက္ကေသု ဝါ ယံ ရတနံ ပဏီတံ န နော သမံ အတ္တိ တထာဂတေန ဟိတံ မိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ။ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ခယံ ဝိရာဂံ အမတံ ပဏီတံ ယထေ စဂ္ဂ သစ္စမုနိ သမာဟိတော န တေန ဓမ္မေန သမတ္ထိ ကိဉ္စိ။ ဣဒံ ပိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယံ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏဟိ သုစိ သမာဓိ မာနန္တရိ ကညမဟု သမာဓိန တေန သမော န ဝဇ္ဇတိ။ ဣဒံ ပိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ ပုဂ္ဂလာ အဋ္ဌ သတ္တ မတ္ထဿ စတ္တာရိ ဧတာနိ ရုက္ခာနိ ဟောန္တိ တေ ဒက္ခိဏေယ သုဂတဿ သာဝကာ ဧတေသု ဒိဏာနိ မဟပ္ဖလာနိ။ ဣဒံ ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ သုပရုဿ မနဿ တလ္လေန နိက္ကာမိနော ဂေါတမသာသနမ္ဟိ တေ ပတ္တိပတ္တာ မတ္တာ ဝိဂကျာ လဒ္ဓါ မုဒ္ဓါ နိဗ္ဗုတိံ ဘုဇ္ဇမာနာ ဣဒံ ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယဒိန္ဒာ ခိလော ပထဝီ သိဿော သေယဿု ဝိဝါဒယ သမ္မာဂမ္ဘီရော တော တုဝမံ သဝရိဿ ဝဒါမိ။ ယော ဝီရိယသစ္စာနိ အဝဇ္ဇံ ပဿန္တိ ဣဒံ ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ ဝီရိယသစ္စာနိ ဝိပဝရဟန္တိ ဂမ္ဘီရပညေန သုတေ သီဋ္ဌာနေ ကိဉ္စာ ဘိတေ ဟောန္တိ ပုဿ ပမတ္တာ န တေ ဘဝံ ဓမ္မံ မတ္တိယန္တိ ဣဒံ ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ သဟဝဿ ဒဿနသမ္ပဒါယ တေ ယသု ဓမ္မာစဟိတာ ဘဝန္တိ သက္ကာရ ဒိဋ္ဌိဝိသိကိဉ္စိ တေသံ သီလဘာဒံ ဝါ ပိ ယထာ ဒိဋ္ဌိ သိ စတု ဝါ မာရဟိ စ ဝိပမုတ္တော သဉ္ဇာ ပိ ဒါနာနိ အပ္ပမဂ္ဂတော။ ဣဒံ ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ကိဉ္စာ ပိ သော ကမ္မံ ကရောတိ ပာပကံ ကာယေန ဝါစာ ဥဒ စေသ သဝံ ပာပသော တဿ ပဋိစ္ဆဒာယံ အပ္ပမဿ ဒိဋ္ဌပရဿ ဟု ဒ ဣဒံ ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ဝနပ္ပါ ကုမ္ဘီရတ ဗောဓိတက္ခေ ဂိမာနံ မဟသေ ပထမသမိင်္ ဂိမေ တတုမံ ဓမ္မဝရံ ဟတေ သရီ နိဗ္ဗာနဂါမိံ ပရမံ ဟိတာယ ဣဒံ ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ဝရော ဝရဏ်ညု ဝရဒော ဝရဟာရော အနုတ္တရော ဓမ္မဝရံ ဟတေ သရီ ဣဒံ ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ခိဏံ ပုရာဏံ နဝံ နတ္ထိ သံဘဝံ ဝိရတံ sītāratike bhavasmiṃ. Dakkhiṇapañca uruṃ disāna nibbāne tiyāttāya paribhū. Idaṃ me saṅghe yadānaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yadāna suttaṃ niṭṭhitaṃ.